Komisáriu Faustino da Costa hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira sesta semana ne'e iha Kuartél Jerál PNTL, hafoin enkontru ho Komandante PNTL Munisípiu 12, inklui RAEOA, hodi halo avaliasaun ba implementasaun estadu emerjénsia faze dahaat nian iha fronteira terrestre no munisípiu sira. Timor-Leste sei selebra loron konsulta populár iha loron domingu semana ne'e, tanba ne'e Komisáriu Faustino da Costa husu timoroan hotu atu kontribui nafatin ba pás no estabilidade iha rai-laran. Hodi komandu estrutura PNTL nia naran, hato'o parabéns ba povu tomak Timor-Leste ninian. 30 de agosto, loron istóriku ida, ne'ebé povu tomak Timor-Leste sente katak loron ida para atu ukun rasik an ka ou liberta hodi bele moris hakmatek iha pás. Ho tinan 21 ne'e, ita buka para atu bele kontribuisaun ita-nian, depois de tinan 21, ba ita-nia nasaun, ba estabilidade, ba pás to'o iha ne'ebé. Entretantu, iha selebrasaun loron konsulta populár loron 30 fulan Agostu ne'e, governu deside sei la selebra ho atividade ne'ebé boot. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, GMN.